Reggae-reggae ini juga, Bos. Reggae-reggae, Bos. Reggae doang, haram, aneh. Oh, jangan, jangan, jangan. Ya, kita kedatangan tamu spesialnya Tony Cooper kayak ini ya. Ini bosnya Tony Cooper nih, saya tanda dia ini. Ya, Azia Musik mau OTW ganti. Ganti apa arane? Ganti bale geti. Ya, dia mau OTW sementara Nazia Musik lagi cek sound. Dia belum jalan, dia mau cek sound dulu katanya. Biar enak digawe nanti. Soalnya dia malam nggak sempat dia cek sound. Ya, yang mau lihat Azia Musik hari ini ya diganti ya. Langsung OTW coy. Lihat warna terbarunya. Ntar yang mau lihat warna terbarunya, ntar di sana tunggu aja. Semua yang ganti. Terus, terus. Nah, ini ya. Azia Studio, ndak ya? Oh, Azia TV. Semua ini penonton setia hadir. Weh, jam pire itu, Mbak? Mbak e, jam berapa di sana? Kok pagi bangun iki? Hah? Nih, nih, Naziah rapetan. Iya, bodak li nyongkol li bale. Ah, oh. Semua ini waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aslan wa syahlan. Selamat datang. Selamat datang di Pondok Derita. Yo. Dia kebeloan dia. Enden pelengen. Jam 5 pagi di situ. Ya, ya, ya. Ini alatnya mau jalan ya kalau mau. Wah, ada wah butter doang. Wah, ada wah ikut butter doang. Ya kurang honor ya. Wah, wah mau DP biar nih pada. Cara dia percik-percikan nih. Kau. Hah? Ketunda nyawa merengkat. Bos, milih ngecet truk. Ah, oh. Harus lihat truk nih doang, tunggu. Salam sama Duda, di narak Duda lete. Li, oh nih, nih, ende, iya, ya, perjaka nih. Li, mau kemana, Li? Ah, ada cewek, cewek, mana cewek, mana cewek? Dia nyari Duda. Dia nggak kagak perjaka. Li, mau kemana, Li? Lemah kalau nyari Duda. Li, mau kemana? Semayang. Semayang. Ayo kita berkedak-kedak. Nggak, saya mau ke sana saya. Hah? Saya ke sana. Sekarang? Hah? Sekarang? Nggak, saya Nazia aja. Balik lain ngain, lain nyongkol, le bodak kan. Temen ke bareng langsung jok tuh. Semoyang nih. Ndak. Nazia no penginem, ai buka nyongkolan jok bodak. Bodak, ini bodak kan balik. Kan ingkas nyongkol bareng langsung selak kulit tidem. Putra Kanda Salinara channel YouTube tuh nggih. Panas musik Bang masih dari Azia masih pegawean. Telang doang nih pada lini denoh live Lemar Rubin nih CCTV apa? Hadir aku padamu Duda, hai ya Duda lete nih, salaman nih, Saudi. Ah, nih, nih Dudan. Duda dia tuh. Nih, nih Duda sekek nih, hak kadu tracker nu nih. Nih muka anggok nih ja, jari wah per kredit ya. Hadir aku padamu Duda Sumaini. Oke siap bosku. Ini Azia mau OTW dia ini ya, tunggu aja dia di anu, di Semoyang, Bale Getih. Ya. Kalau Nazia ini, oh, Nazia masih parkir dia. Belum dia OTW. Bale Getih. Bale Getih. Ao. Ao. Nah, mele entan. Araq pertuan solah jok kiri. Bareh dait kan selamat datang di Semoyang. Pasti yang ngiring kadu genang beleq no. Ao. Iya, no? Ya. Oh. Dirimu melihat saya di sana kan? Ya. Jangan nanya-nanya, di situ sudah dia. Pira lampaq, orang lampaq nih. Bang, araq channel YouTube dijual ajian 500. Nik jual channel kaku meh pire sembanin. Pendapatan sekeq baluq per bulan. Aku selalu hadir pada saya musik. Oke, Mbak, sama ini. Ayo, Andre. Ya, ya, ya. Saya kena saya. Apa beda markas Azia saq baru nih? Bale Getih. Baraq sopir ngiring lolos tie, lain main wino ni kena ya. Mentaun Bale Getih jaq. Ada Bang Padli di sana yang masih setia. Ada si rambut. Dia demi lu, ndak, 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 ndak. Aku di stiker aja ya. Aku di stiker saya. Ini saya di variasi, saya ndak ikut. Ayo Fahmi, kapan cek sound, Fahmi? Demakak, demakak jelo, demakak. Nah, demakak titi waktu. Saya bareh nak live, like main tuh. Mari kita berubah jadi Boboiboy. Ini dancernya Nazia Musik nih. Bonekanya Nazia. Oh, bonekanya Nazia. Hah? Bos, ngerokok aja. Weh, weh, paten dan bulat nih. Nih, nah, panas tau. Potong. Oh, udah gila. Udah gila. Ya. Dia permasalahan. Ndeq milu tuan, mah kurang taoq. Ini dia nih, Dita, dancernya Nazia Musik HP Tuan. Hah? Udah pula. Live YouTube nih. Opo? Lumayan aja nih. Foto mah. Ane mumpung ada kelambi bidang nih. Dia lepas foto kecil dua, selapuq foto pusat kecil itu mama terkirim aku sedalam. Hah? Selapuq foto kanya mama-mama no. Eka, Jani, Yo. Kataria. Yo kan itu ndak bae foto kecil dua. Araq pas foto kamera no. Oh. Aku foto per kamera no, benar apa eh? Ndeq melu tuan. Coba ngat foto aku. Spill Nazia, Bang. Oke. Sepilang. Oke, Nazia ini dia nih. Spill YouTube. Ini Nazia nih. Ini sound barunya Nazia Musik nih. Mau cek sound. Wah, sepilang Nazia. Oke, siap, siap, siap. Terima kasih. Am cek sound, payu. Cek, pas beraq, masih haru nih. Weh, nih, beta. Slow, wah. Slow, wah. Mate, Abah, mate. Nengke julu. Nazia, eleq anu, penginem Lombok Tengah, eleq Aiq Bukaq. Den bau tecek sound leq te bian, den panas aloq kayak pria kan. Hah? Pria, pria kengat bejelo kayak. Nazia, Nazia main leq anu. Nazia main leq penginem Aiq Bukaq. Iya guys, Nazia. Nazia ke penginem Aiq Bukaq. Ini tukang sulingnya ini, suling. Anu, guys, ndeq, ndeq. Guys, Hah? Nazia jok pemabuk Aiq Bukaq. Penginem. Mele ndeq panas te andang buit mana alat nun ndeq molah demen ngecek. Ah. Ketimbang metotaq menjeluk diriq pade kembe siksa diriq. Pria ke mana? Aduh. Bah. Coba marobian tan cek sound deh, molah. Ah, oh, kan dia dengan sebelumnya 10 hari apa pada. Mbe Dika, Dika begawean ni leq bengkel. Saq mele boye Nazia jelo ni. Dateng wah eleq penginem Lombok Tengah Aiq Bukaq. Saq baru leq Sekarteja. Ni kan markas baru ni leq Sekarteja. Baik Isnaini, masih begawe leq stiker side, aoq, masih leq stiker aku ni. Zel. Spill dancernya Nazia. Oh, cantik. Oh, saq oneq no. Ni saq dateng ndeq besandel no. Eh, makanya ya kenalan VIP. Ya, kita lihat dia cek sound, ya, ya, ya. Baik, dicoba. C. C. C, vitamin C. C, C, vitamin C. Tipis. Gresek nih. Tes, tes. Gresek. Oh. Oh, gresek. Mic cek ni nah. Mic ni nah. Side, side cek dulu. C, C, S. Ndeq ulaq, aku leq tene tao aku. C, C, mic ni nah. Tipis laut. C. Mic ni nah rasa gresek. C. Lagi, lagi. Satu, dua, tiga, cek, dua. Tambah, tambah lagi. C, C, dua. Hanan Haniza, Azia dia yang dulu kembali, Kak, ndak? Budaya Sasak. Solahan Sarun mic mame. Eh, lelah. Lelah. Romboq, romboq. Cek, cek, sing cek. Eh. Cek, cek. Ayo. Cek, cek, sound, cek. Masih tipis, masih tipis. Lo, lo-nya. Kasih lo sedikit. C, cek, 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 sound. Diantar. Cek, cek, sound. Nah. Coba beng, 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 mic mame tie anu aneh. Coba. No. Weh, meni entar. Padang settingan, ni kena, ni mixer no, mic ni kecil meni pade jari nan hasil. Pada. Oh, pade. Cek, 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 C, C, no. C. Lain. C. Oh, deman puas jat kembe. Kita kasih Betarian. Oh. Gendang. Pak. Jalan bae berembe-rembe aneh. Panas, panas. Neraq deses leq julu pokal mame kan. Lamun rase masih dedang badan. Lamun leq muri kontrol kurang nine. Julun beleq solah saq nine. Murin kurang ndeqn bedengah saq nine. Lamun saq mame solah mudi deses ndaraq leq julu. Oh, dengah leq julu. Jarang keras middle nih, ini apa sede jarang keras middle. Jauh temen-temen nih. Ya karakter anu dia, ya karakter jauh lain orang. Dengah beda jauh tuh. Iya, katanya. Dengah le jauh. Weh, power no pe, Stereo, power mid dia. Mungkin ya pun anu bari doga power anu deh, si anu saq dia getar deh. Nah. Lain karakter. Nah, main betenang-tenangan bisa sound. No, leq muri besok. No. Tengah. Hitam telang gara-gara simbal tip leq drum teh tengah. Muri jaq bagus suare anu teh. Vokal mame teh julu telang. Ya, ini bos-bosnya lagi menyimak, menyimak. Pada nyampe isi anu, isi reket, si Jaje Tujak Ambon. Oh. Ah, itu. Cemilannya ini, cemilannya. Mai, Mas, orang. Ya, kita berhenti live dulu ya, walaupun banyak yang nonton ya. Waktunya kita OTW ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.